Só un txerinhu. Dja sta bon, ka ta da pa da txeu mosinhu. Forti kau bunitu, forti kau lindu, na es Natal li ta abensoa tudu mundu. Mosinhu, jelu pa tudu kobon ku ladera. Ami dja N ben buru na txada. Mosinhu, ken ki pode, pode. Ken ki pode, pode. Mosinhu, di ki jetu dja ben pa ben papia ku nhos? Nhos sa ta obi dretu o nau? N sa ben pa tudu kobon ku ladera. Mai konxedus. Linguaradus, fofokerus, N ta pidi nhu Santa Amaro pa tudu santus di santu kel Natal li nsin ta ben pa 2022 menus, menus fofokaria, menus putaria, menus zangaria, menus panu, panu, no, no panuleru si ka nho pa nho da nho Zeka Diabu pa tudu konku la kela ka nada ku nos. Ma un kusa ku N ta fla mo sin, Dios ta juda ki 2022 e ta ben. Di kel jetu, N ta pidi pa 2022 pa ben ku pé direita pa tudu algen. Kel omi ki sta ku mudjer ki ka ta ama, pa e larga, pa e buska ke ki e ta ama. Kel mudjer ki sta ku omi zangadu pilingadu ki ka sta ta da el amor, karinhu, pa larga pa tudu ku anguladera. Kel algen tanbe ki sta na trabadju ki ka sta ta trabadja, pa e pega na trabadju pamodi sen trabadju ka ta da. N ta konta fla, gosi li nsin, di ki mi N ta ku Fernandi. Bon Natal pa bo mos. N ta pidi tudu mudjer tanbe ma fin di anu si omi ka sai ku el pamodi ka sta di kel jetu. Xa N ka fla pa bo sina es ta xatia. Bo tardi bo zora pa tudu mundu mo sin. Ami N sta na meiu di matu sima kusa. N sta sima kabritu ke perdi mai ningen pa toma. Ami N sta perdedu na mundu mundu. Fladu bandidu é si. Tudu kongu ladera. Mosinhu fladu inspirason é na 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 paizajen bunitu. Buru na txada. Nha konpa dja mori Dani mi sta li di kel jetu Mosinhu kes fin di anu li ku kes novu anu li no nu larga paranoia no nu larga putaria nu larga zangaria nu larga mufinesa nu larga pingaliaria nu larga di malandrisa nu entra kes anu li di kel jetu pamodi 2021 Ben ku tantu panuleru, ben ku tantu fofokeru, ben ku tantu linguaradu, ben ku tantu ordenariu, ben ku morti, ben ku tudu kusa. Nu pidi Nhordes go pa ke ki ta ben go 2022 go pa ben go sen malandrisa, sen panularia, sen mufinesa, sen zangaria, sen sen paranoia. Pa nu bai ku pé direta, ken ki ta pa djuda si familia, pa nu djuda nos fidju, pa nu rabenta nos mudjer dze ka diabu, kenha ki tene pa mostra mundu ki ka tene, nos mundu nu ka tene, nu sta tudu pobri na di mudjer, ma nu ten vida ku saudi, nu kasa ku se modi. Isidoro Tavares, mo ki bo é mostra di bo? Mos N ta pidi nhu Santa Amaro pa djuda pa abensua tudu algen. Mas un kuza é sertu, ka nhos pensa ma pamodi i 2021 ta ben ku sorti, ma Dios fla pa mon djudau. Si bu ka pui mon, Dios ka ta djudau. Bu ten ki ta Kel munti omi ki ta puma na dia ka ta trabadja na tenpu friu, nho labanta si nho pa trabadja pamodi kela ki é pon di nho mininu. Nho ta ntende kuzê modi? Dja N fla dja. Verdadi é pa fla. Mosinhu, N ta fla tudu algen go, sen papia txeu. Dja N ten uns tenpu N ka ta fase vídiu, ma e matéria txeu dimás na kabésa. Aves ku ta fase vídiu N ta ba dimás. Pamodi aves ta ten vídiu ku ta fla ki aves karapusa ta sirbi di manera ki u ta oja klaru ma e pa nhu kontra, pa nhu aza kunpanheru di soku. Mozinho nha pirsi dja kai Otra vez pa Otra vez Mozinho Nha pirsi dja kai N fika so ku takarura N kre kai na si ratxa furu Dja kai sin dja kai dja kai dja kai dja kai Mi N ka sabe ki diabu ki sa ta pun boka Dja N sta na 8 pirsi N ta kunpra Dja N sta na 3 live pirsi ta kai Mozinho para N sua di bon Kes tenpu li Mozinho Friu sta ki ranhu ta kaiu la pa txon. Pa fla nhos un kusa, nho para, N ten kusa pa papia. Mozinhu ten ki linpa mon. Kes tenpu li, kel kuse ki ta na riska ta sai propi. Dja sai. Mozinhu, pa fla nhos un kusa, pa tudu kobon ku la dia. Ami N ta N ta spera ma tudu algen, nhos oja, na 2021, mozinhu, N ta konta nhos verdadi, é ka so mi, é ka so bo, é ka kel otu, é ka kel otu, é ka kel otu. Pô, N ten ki ta pô mara sapatu pa. Nha pô na mara sapatu li. Mosi, 2021, e ben ku tantu paranoia, e ben ku tantu, mosi, alén di ben ku kornu, ku kabalindadi, ku keli ku kela, e ben ku morti, e ben ku monti kusa. Sta, sta, sta un zangadu na nha, na nha vídiu li sin. Mosi, un kusa, nta, 2022, kada un nu dexa nau. Sta un monti mudjer. ki sufri, ma dja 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 ten mudjer dja ta sufri, ta sufri traves di omi, ma un kusa ki é sertu, bu ta sabe ma e tene sepa zangadu i fladu ma ten mudjer propi ki e sa ma si omi sa ta da furu propi, e ka ta larga di nun manera ki ten so pa fladu ma e tene omi, so pa fladu ma e sta ku omi dentu kasa. Mosinhu, bu fala un kusa. Pa bu ten mural bu ten omi kasa nen kel ku ta pari bu ka ta dentu kasa pamodi ta txiga kes tenpu ki kriatura ta panha ta ba ku el ta ku el pamodi ka yata ki su ka ta kuidadu propi nen bu oiu ka ta oiu pamodi dja N oiu munti propi ki familia propi ka sa nen ki kor ki ten mas dja N fla dja i purtantu mosinhu ningen ka sabi na ki pais ki N sta. Ami N é di ki jetu? Ningen ka sta na ki país ki N sta. Ningen na mundu ka sta na ki país ki N sta. Mosinhu, nhos invita di ba país ki nhos ta konxe linguaradus, fofokerus, kubisozu, ordenadus, patakerus. Nhos invita di ba ke país la. Nen su ten familia, pake munti algen, nhos toma un dika di verdadi li. Munti algen ta pensa ma e ten familia, ma ka ten nau. Ten munti algen ki nen bu ka ta konxe, bu ta konxe, ki nen bu ka sabe ki rasa ta tratau más di ki irmon. Ta ten irmon ki alvês su ka ta kuidadu, ta trau koka dintu kadia. Ta ten irma su ka ta kuidadu, ta trau pon di bu boka pa poi na boka di otru algen. Kes vida li, nos kauverdianu, nos é ka pa kunpanheru. Nos kauverdianu, nos é pa ken ki sabe más konta midjór. Nos é, nos kauverdianu, anos é pa ken da más. Nos é si, nos é si. Ô nha primu ka ta fadja tanbe. Nos kauverdianu ka ten irmon. Gosi di sin N ta N ta da konta ma bu irmon dja tene ma ganha un dinheru na jogu. Gosi di sin e se ka dan N ten ki ta fase korda pa N matal. Mosi nos kauverdianu nos e mas pior ki frida kadera mosi ka ta da pa xinta. Ami dja li dja N dura N ka fasi nha vida si ki N ka ta fika trapalhadu propi. Nos kauverdianu nu gosta. Pero nkuantu mi konosi amigu e pa N sta ta dau. Pa N sa ta da-u, pa N sa senpri N ta ba N konta pa gosi reveja. Pero nkuantu mo sinha, mi N ten amigu ki tudu ki nu konta nu ta kume, nu ta bebe, nu ta paga. Pa ke mo sinha, mi dinheru ka ta fase efeitu, ma dinheru ki ta buska i mi. N ka ta ten dinheru oxi, manha N labanta ba trabadja. Mo sinha, bo so ya oxi, ya bu ku N fla oxi kosta mau, e buska di txon pa e pui. Mesmu e ta fla si, yo, e el e bandidu, tudu ke dinheru ke tene, ta ben, nu ta rebenta moku. Ta skese goma Dios aki ta da un kusa. Partilha ku kel otu, mosinhu. Mosinhu, N sai di kasa go so ku kamisa go, mosi. Fria toma-m riba zeka diabu ki N ka sa kuse, N ta vira pa N ta vira gosi mi si. Ma tanbe so pa N binha di karu di di otel N ka ben, N ka ben. Mosinhu, ami, ami N ta fla mi é diferenti di tudu mundu, ma mi é igual di tudu mundu logu omesmu tenpu. Ka mas midjor ki ningen, ma mi N gosta di mi. Ami N ka ta preokupa ku vida di ningen, N ka ta preokupa ku felisidadi di ningen. Ami N ta pidi Deus, sima mi N ta kre sta sabi, N ta kre sta di nha jetu, nha zekinha ta parse manenti i ku furu ku tudu sin dadu propi, N ta konta nho, N ka ta nega. Fladu é sabi propi, ka so fladu nau, é sabi propi, pa tudu konkuladeru. Ami N ta sta na nha kantu, N ta nha trabadja, ki nha kabesa da-m, N ta panha nha avion, N ta toka txada pa ponta, sen preokupason ku ningen. Mas, ami N ta preokupa so ku di meu. Ami N ka ta preokupa ku vida di ningen. Ami N ta kre tudu algen pa preokupa ku di sel, pa preokupa ku si furu, pa preokupa ku si trus, preokupa ku Zé Kadiabu. Ami N ta preokupa ku di meu tanbe. Bo ta intende? Bo ta intende, bo ta intende kuzê modi? Pero nkuantu bu sa ta preokupa ku vida di algen, bu ka ten tenpu sabi di bu vida, bu ka ten tenpu di sabi di bu familia, bu ka ten tenpu di fasi kusa bunitu. Bu ta oja omi la trabadju, purmeru N ta bai pa bazalis ku omi, la trabadju, mosinhu la trabadju. Meia dia é meia dia pa txoma ô bu fidju ô bu mudjer, si kre ke ki tra-u so kusinha. Pamodi mo mu no munti omi ki tene mudjer, es ten mudjer so pa kosta, es tene mudjer so pa djuda-s, es ten mudjer so pamodi tera ku amor, ten mudjer so pamodi ta fase-u taxu, ka ten mudjer pamodi ta ama nau. Ma munti algen ka sa kuse ki é amor, mosinhu. Ka sa kuse ki é amor nau. Munti algen ka sa nen kuse ki é amor di un pai. Imajina ku pensa, ten munti omi ki nen se kabesa e ka gosta di. Pamodi manera ki N ta oja-s ta bebe, ki ta fika nosenti la nsin, ka gosta di se kabesa. Pamodi manera ki bu ta bebe, ave bu karu pode tranka na bo matau. Yo ka gosta di bu kabesa. Ka nhos txatia, N ta fla dja, N ka ta da nhos tudu di Natal zangadu. Mosinhu sta omi zangadu, ma djobe na redi sosial oja mo ki ta parseu na fotu, bazofu, ta tra fotu na karu, ta rakatxa kadera, ta tora, ta torna tora, ta fase so zangadu ku mau korason, mosinhu. Na 2021, N obi kusa di txeus algen ku ta fla amigus, Ke ve u ta rapendi pa kes pa ke nhos troka konbersu. Nhos ta intende kuse nhos intende kuse ki N ta fla nhos? Ta ten algen ki ta riba ka ta fla-u kusa ki ta dau ta dau burgonha ta dau burgonha lenbra. Ten kusa ki nen bu ka ta pasa ku el sama un kriatura e ten koraji di fasi. Imajina. Imajina, ami N fla bo, Nxon, ka ta pensa ma N sta na, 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 na Fransa ô Luxemburgo. Imajina, nhos imajina un kusa, mozinhu. Ta ten kusa ki algen ta fla-u ku ta reklama si ten puder, el ta spludi mundu propi. Si ten puder, el ta pega algen el ta mata propi. Ma bu sabe, di kel algen ki mas djuda-l, di kel algen ki ta manxi ta kati kati ku el tudu dia. Mozinhu, N fla nhos un kusa, kusa ki N fase. Ki valor nhos ta da un omi ô un mudjer ta papia mal mesmu di si mudjer ki ta deta riba di el tudu santu dia, ki ta duensa ta leba ospital, ki ta fasi tudu, mo ki nhos ta atxa valor di kel algen la? Mo bu ta odja algen, nho ta odja, ti txiga, pamo kel algen dja N odja ma el sta li, N ka sa si es dja bai, el sta li propi. Pamo ten un monti kusa mosinhu ki algen, mosinhu, nhos odja, ami N kustuma papia ku omi ki sipara di mudjer, ki fala mal di mudjer. Mosinhu, ami N pode papia mal di mudjer pamodi ta ten kusa ki mudjer ta fase-u riba rixu ma bu ta skese di kel ki bu ta fase. Makaku di sima ta sinta rasirau. Verdadi é pa fla. Bu ta oia ves algen ta riba-u ka ta fla-u palavra mesmu pisadu ki bo ta da-u medu propi. Imajina go di bo ki ka nada go. Si bo mesmu bu ta papia mal di bu omi, nhos pari, nhos kasa, na tristesa, na duensa, na saúdi, na tristesa, na zang, na mufinesa, na, na panularia tanbe, pamodi es Deus toma konta. Pamodi N ta fla nhos un kusa, mosinhu, na kes mundu li, ningen ka manda ki ningen. Si oxi bu sta na topi, manhan sta li baxu, ka bu pensa, lenbra ma bu ben li di baxu. Ka bu lenbra ma nu ben la di Kau Verdi ki nen pexi nu ka ta kumeba, nu ta kume so kuarta-fera ku sábadu. Agora, un algen dja toma tantu mural, dja ten tantu mural na mundu, mosinhu sta un sepa friu, mo kel sta friu más di ki Luxemburgu fla. Mosinhu, u ta obi algen ta pari boka, ta fla-u kusa, djo sima algen, djo sima, nhu sta obi kel omi la Kau Verdi ki fladu, na buska mi na si kadera da pira, e panha faka e santa na kadera. La ku turma algen é burru propi. Ten kes tipu di algen ki é ka burru no, é burru kuadradu propi. No, é besta kuadradu propi. Mosinhu, ten un kusa ki ta fladu, oxi é mi, manhan é bo. É sima algen ta juraba ma N ka ta nbarkaba, oxi N sta li. Dja N viaja pa tudu kobon ku ladera ki un bokadu nho ka ta pasa pa kabesa. I N sta ta kontinua ta viaja propi. I un kusa ki N ta fla nhos, N ta fla nhos un kusa, anos, nos rasa kauverdianu, nos é un rasa bunitu, nos é un rasa bazofu, nos é un rasa trabadjador, nos é un rasa ki kapas, ki kapas di da un pasu grandi propi, mas nu ka ta konsidera un pasu pamodi nu ka ta xa kunpanheru, nu ka ta xa kunpanheru. So manda un karu Kau Verdi gosi ta fla diabu sta dentru di txon bu ta bende droga. So N fazi N kunpra un kasa na e mudjer ki kunpra. Purki nos e ka kapas di di odja nos nos patrisiu pa nu sta riba la mosi. Nu ka podi odja ku un algen ku nada. Pur isu ki N ta fla gosi li sin es ta Kabu Verdi ta xinta ta faze trosa di purtuges, brazilerus pamodi es era panuleru. Dintu Luxemburgu. 40 pur sentu di omi so panuleru ku mudjer dintu kasa ma sa ta lunbadu na kadiera propi. Mi N ta fla pa es kontra ku mi pa nu rabenta kunpanheru. Pa mi N sa ma ta ten un ki ta kontra ku mi ta fla ta rabenta kunpanheru. So ki gosi N ta lonji nho ka ta fila pila. Pamodi N ta lenbra ku ta fla sin ah omi panuleru ami si ami si ami N ka ta seta panuleru. Ma bu ta bu ka ta seta panuleru. Ma bu ta seta algin ki ta fuma ta bebe ta mata ke ta setadu. Kel ki ta setadu. Algen ki pode pega algen mata, pode algen furta, ta setadu. Pamodi ka ta seta algen la ku si kadera? Pur isu ki Deus dja voita kabesa. Kabuverdianu sta mas panuleru ki purtuges. Sta mas pamodi? Mosinhu, so ki munta algen ta pensa ma kes mundu li, ma kusa sukundidu, ma nada ka sukundidu nau, mosinhu. É sima otu mudjer ta baza omi ku no ka xinta xinta pera manha brutu ta pegadu brutu ta pegadu é sima otu omi ta baza tambi sigi ta pegadu é sima otu omi bu ta konta mintira un dia bu ta pegadu ta odjadu klaru ma bu sta na konta mintira propi N ta ntende kusa modi por isu ki N ta fla nhos oxi é mi manhan é bo N ta lenbra ta fla mos na minha oia mudjer ta fla mi si nha fidja fika panuleru kuse ku ta fasi N ta N ta dizerdai di fiju. Abo bu ta dizerdai un fiju di fiju ki bo nen baka ku ka tene pa da fiju. Djo kria ti era mudjer sin. Pamodi dja e ka pode sigi si kaminhu sima e ta kre. E ta sigi si kaminhu sima e ta kre. Kada algen ta nase ku si sorti. Nton, ami si Deus gosta di da-m fiju pa nu ler, fiju pa nu ler, kuse ki N ta fase? N ten si bo ki é família, bu ka ta, bu ka ta, tanbe pur isu ki ta fladu, timenti bu ka móre, bu ka sabe ku ta pasa. Kel kusa ku ta dizeja algen mal, é kel kusa ki Deus ta da-u. Ten monti algen ki N odja dja fase algen maldadi, ma si senpri un kusa di se ta da eradu. Ma bu ka ta topa modi a pankada ki Deus ta da-u, kel Deus ta da-u bu kastigu. Pamodi ten algen ki ten forsa di maldadi, ten algen ki é runhu. Ten algen ki é mau. Ten algen ki avês ta papia ku bo kusa ki bu ta xinta, bu ta pensa, bu ka ta kuidadu, bu ta xinta, bu ta txora propi. So bu ta dau medu propi, ten kusa ki nen bu ka ta pasa pa kabesa, ma ten algen ki ta nkoraja flau di kel algen ki ajudau, kel algen ki pegau na mo. Ma e rapara un kusa, anos kabuverdianu, anos inveja, kubisara, kubisaria i maldadi, runhesa, kel-la é kusa ki nu ta sta prontu pa el, mosinhu. Kel-la é un kusa ki no nu sta sta pa nu senpri pa nu apoia pa maldadi. Nunka nu ka ta apoia un algen pa e subi di vida o se ta fase un kusa pa bu da mural. Nau, kel-la nu ka ta fase. Nunka nu ka ta fase. Gosi bu ta txega li nu ta fla si, omi, konpa dja li mi ku nha mudjer dja nu dana. Mo larga mosu, ki mudjer e kel ora ki e ta lenbra ma mudjer e puta. Mosinhu, puta ka ten. Puta ki ka nase. Mudjer basta deta baxu di omi, tudu e puta dja. Puta ma parisel, kada algen. Mosinhu, kada algen ta nase ku si sorti, ku si kastigu, ku si meresimentu. I kel-la ki ta konta. Ami go N ta kre sabe go kel un palavra pamodi ki nos é runhu ku kunpanheru, nos kauverdianu, pamodi? Nhos odja, nhos odja te patu, mosinhu ta nada, ta namora, ta pari, ta fase, ta kontise, ma anos nau. Anos si no ama pari ya ku mudjer kabesa mas o menu ya ki ya namora ku kel otu planu, é puta. Nos si nu pari ku omi ki ta bibi txeu é bandidu. Nhos oió, ta nada, ta pasa, ta kume, ta bebe, ta pari, ta pui ses ovu, es ta pari, es ta divirti, ma nos nau. Nos nau. Mi N ta fla mosinhu, mosinhu, N ta fla nhos un kusa di verdadi. Ami N pode ser mau, N pode ser nha bandidu, mas ami N ka ta furta ningen, N ka ta maltrata ningen, N ta moxa, N ta nha trabadju, ke ki N pode da nha fidju N ta da, ken ki ka pode, Dios ki sabe, ma ami N ka ten nada aver ku vida di ningen. Ka pamodi ma N ka kustuma fofoka asin, mosinhu. Ma mi N sta ma N djuda un monti algen propi ku konsedju, ku kusa ki mi N pode te ka fase. Ma mosinhu, ki algen ki ta manda é karáter. É ka pamodi bo é mofinu ki bo ka pode ser bon algen nau, mosinhu. Ma ten un kusa, mosinhu, Deus ta fla pa bo djuda-u, ma si bu fla kabuverdianu ma ta fase un kusa, kabuverdianu ta proteje-u sima tenpu di di kes kusa di Jezus Kristu ki es ta flaba. Ami ten un kusa ki N ta fla, si tudu algen labanta sedu kati-kati ku si mudjer, kati-kati ku si fidju, si bu ka ten fidju, kati-kati ku bu kabesa, kati-kati ku bu rakel ku, mosinhu bu ta ser filis. Tudu mundu sta ma kauverdianu ka ta da pa konta nada. Kauverdianu kauverdianu ka ta da pa dizabafa. Kauverdianu ta dizabafa ku bo so na kel kusa ki ke ta atxa konsigi tra un padas. Pamodi si ka ta konsigi tra un padas kila ka bai. Ma un kusa ki N ta fla mosinhu. Nos kauverdianu si nu ka midjora, nu ta entra na furu un monti propi. Si nu ka midjora, mosinhu, mosinhu, yo, branku ta pasa ta pinta, ta pinta karu. Mosinhu, pa fla nhos un kusa, pa fla nhos un kusa di verdadi. Mosinhu, ten uns kara li nsin, si N subi ti N sai txara li nsin, parse ma N ta, N ta pidi nhos, N ta subi seis, seti bes, tudu nha pekadu ta sai. 2022 N ta ben ku korason linpu. Mosinhu. Mosinhu. Midjor omi ku mudjer ki sta di gera oxi é traves di irmon ku midjor amigu, ku midjor amiga. Midjor siparason ki ten, ki sta ta ben entri mamai, kumadri, kumpadri, papai, so familia, so undi ka ta da. N ka ta fla menus amigas. Mosinhu, ten kusa ki aves bu ta kre tra dintu di bo pa bu ka fika ku el dintu di bo. Mosinhus, siparason ki sta ta ben, ki un oia na 2021 li, ben mas na midjor amiga, na irmon, na kunhadu, na mamai, na papai kuazi ka sta mutu metidu na ke kusa li. Kuazi, ma tanbe un monti papai tanbe sta sima Rachel ku ki ka ta da nin pa bu pa kusa. Ten un monti papai ki na ve, si bu ka ta kuidadu propi ta kume un mulher propi. Xa N ka fla pa e ka xatia. Pamodi mosinhu, dja N odja algen panha si irma pu dentu kasa, ben ku el otu país, paga pasaji pu dentu kasa, da ropa, da karni, da kau deta, da ropa labadu. Kantu ki si irma ta sai di la, sai ku maridu, ku fidju, ku tudu. Dja N odja amiga. Dja N odja, ma kel-li ka, ka, ka sô fla gafadu nau. Kel-li N odja propi, N odja propi. N odja li na Lixonburgu, na Lixonburgu, bu ta fase di tudu pa algens, pa bu ta da algen mô. Mosinhu, munti juda, munti algen ta pensa ma ku djuda algen. É sima mi ki N ranja dôs môs trabadju. N ranja trabadju, dadu kontratu, pega-m blokian. Nhu ta obi kuzê modi? Li na Luxemburgo, N pui na trabadju dadu kontratu ya ofetiu, e ben ku si mudjer di Purtugal. Ami N fika felis pamodi e ben ku si mudjer ku si fidju. E pega nha boloken, e pensa ki N ta meste algun kusa go. Ki mi ki pui na trabadju, pabia si N ka sta na trabadju, N ka ta ranja trabadju. Ma pa mi N papia kusa ki ten mas sabi un dia. Gosi, N ta oja xines, es ta ku un mini merkadu, ta ben 50 mini merkadu. Bu ta oja un kauverdianu ku un diskoteka, ta fitxa, ka ta konsigi. Bu ta oja un kauverdianu ta ben ku irma, irma ki nhos é irma, nhos ka ta papia, nhos ka ta papia, nhos ka ta papia, nhos ka ta oja kunpanheru, ka ta pode oja familia. Pamodi bu irma e kre di si manera. Bu ta irma ta kre ta kre siparau ku mudjer di tudu manera. Ami gosi N ta fla si e pa N kume-u tanbe. Ami bu ami N ten boka lebi. Ami N ta fla pa bu nha bu irma pamodi pamodi nhu sa un kusa modi. Ten un monti mudjer ki pa la pa es atxa pa es konsigi te omi o pa es pari. Ô pa es pari, ô pa es pari, ô pa es pari ku algen, pa es pari, pa es pega omi, ô pa es amiasa. Mosinhu, tudu mudjer ku omi ki sta djuntu, tudu é bunitu. Es sô ten un géra, tudu ta tenta frontau di tudu manera. Nau, mosinhu, tudu kusa nhu ten ki ta leba divagar. Nada é ka ku présa, pamodi nada é ka ku présa. Ningen ka nase ku nada, ningen ka nase ku nada. Kenha ki ten un kusa pa fla, pa fla diretamenti pa mi, mi tene kusa fla tanbe. Si ten kusa fla, pode fla. E... Fladu verdadi pa fla. Ningen ka pode korda korda na piskos. Ami N ka ta kre ningen pa N buska yara li si. Ki ki mesti papia? Papia ou pa komenta ou pa fla, pake mi N ten boka mutu grandi di papia. Ami algen pode papia ki te ka ta kansa-m propi. Ma N ta papia. N ta papia, mi N ta papia, mi N ta fla un kusa. Ami N ka pui ningen mon korda na piskos. Nada na mundu, kauverdianu é si. Mi bu ta fase un kusa bon gosta di si N ta prifiri distrui bu vida. Nhos ta intende? É si ki munti kauverdianu é fetu. Pamodi muntu kusa, muntu algen gosta di si N pode tene un mudjer. Bo sta ku mudjer dretu? Ô e ta, ô e ta tenta pari, ô e ta lambuxa na bu família pe, pe sabe di bo, di kel, di kel-la, di kel, di kel-la, pe tenta amiasa-u, pe tenta kel. Ami un kusa na di ki jetu, na di ki jetu. Pe, ami, ami un kusa N ta fla, ami na kel omi di riba li nsin, sempri ta trena na boka, ma N ka ta afronta propi, N ka ta afronta pamodi ami. Sempri ta sta na nha kantu, N ka ten korson di maldadi. Algen pelu nkuantu sta ta ben ku forsa, so i ta da topada, so i ta txora, so i ta kre. Ma pa N fla nhos un kusa mosinhu, pamodi ki modi bu fase pa familia o pa amigu, e ka ta rakonhese, e ka ta odja. Abo ka ten vergonha ku semina, abo ka ten, ka sta prontu o ten sta ku prublema? Sta ku prublema o mes ten o ke? Ka sta prontu o mes ten? Kontrola bu konversa. Bom, ninguém ka sabe. Quem é que ouve não? Cada um dá se pisca em gosta. Deixa que deixa com não para se canto. A mim ka sabe você gosta papi. Bom, se não gosta. A mim tá achando muito estranho. Tem um monte. Ala ala Natal tá chega ali. Ala Natal tá chega ali. Natal tá chega ali. Está um monte de maco irmão que tá vindo no mesmo país. Ka ta konsigi sta djuntu pamodi nos é ka bali kunpanheru. Ten un monti i bu ta kre pasa djuntu ku bu subrinhu ô djuntu ku bu primus, bu ka ta pasa pamodi nos é so papia na vida kunpanheru. Nos é so linguada na vida kunpanheru. Nos é so, mi bo ka pode ten nada pamodi so bu ten un kusa, ami ten ki ta papia. So ki mi go, ami N ta manda-s pa ses fundu di ses kaxinha ki es ka ta laba, pa ses ratxa kadera ki es ka ta kuida di el, pa ses se nenê di ses ku ki tra ramedi é Dios. Dios em sima di tudu. Kenha ka ten Dios na kurasan é si prublema. Ami grasas a Dios N ta fasi eradu sin. Te dimas propi pabia sempri bu ta fasi algin eradu so na kel ki ka meresi. Pamodi ki algin ta nasi ku si kastigu. Mas ten un kusa ki ta fladu ki ta manda dintu bu kurason di ki algin e ka kel. Ten munti algin ki aves ta tra konbersu dintu boka ta papia ku bo ki é midjor nen ka bu obi ke konbersu la propi. É midjor nen ka obi konbersu li propi. Nen ka obi konbersu. Ten un monti algen. Ami si N tene un kusa pa N fla un algen, N ta txoma-u, N ta fla-u. Nau, ka ta txoma, N ta fla nau. El ta buska pa mundu sabe. Ago, aves go, na mundu sabe, ta sabe di bo ki é más pior. Kila ki é más podri ki kusa ki ten. Ten munta algen ki N ta oja, N ta fase nha video senpri, N ta oja algen ta komenta na komentariu, ta tenta, abo bu ten kel-li, bu ten kel-la, bu ten. Mosinha, ami sabe ma N tene vida ku saúdi, ma N tene vida ku saúdi, mas nada. Kel-la ki N ta pidi Deus, mi N ka pidi Deus pa da-m dinheru nau, txeu nau, pa e da-m vida ku saúdi pa N manxe pa N ba trabadja. Ten munta algen ki, ten munta, ten munta algen mesmu ki ta ta odjau na, ta sta na bu live trankilu, bu ta fala di kusa dia-a-dia, pamodi kabuverdianu pa mintira, pa ribaxa algen. É primeru kusa, ma tanbe pa Deus da-s kastigu é primeru kusa ki ta panha. Kabuverdianu ka ta konsigi ten bon rostoranti, ka ta konsigi ten bon diskoteka, ka ta konsigi ten bon kasa di jetu, ka ta konsigi ten nada pamodi nos é runhu, nos é korasan di pedra, nos é mau, nos é mau ku kunpanheru, pamodi nos é mau, nos. É la undi ki ka bali pa pa bu sta, é la ku ta sta. É sima ta fla, ta monti omi ku mudjer dintu kasa, manda pa pasa natal dintu ku si mudjer. Não. Ninhun ka ta pasa ku si mulher. Ta prifira pasa la ku bandidu. La ku bandidu pa kume, pa bebe, pa da parodu. Kela ki é bom pa es. Mosi nha papia vontadi oxi. Friu sta mutu ya toman konta di komputador. Pamodi vida vive pa vive. Ki kiri bu ben gor riba. Mosi inda ten mas live mas logu inda pake N tene un xis argen pa N da xa ku nomi ku tudu. Nton nu ta kamba na nomi mai di un bes. Mi N ka ten medu ningen. Mi mon N tene si N dadu N ta da, pé N tene si N dadu N ta da, i N tene tudu kusa ki N dadu pa da. N tene fidju pa N fase. N ka ta txiga na un sitiu li sin, dipos N ta entra na live.